العظيم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعذنا إلى فضل ورحمة وشفاعة رسول الله وما يدخل من أولياء الله. أما بعد. Sadhâjâna para seppo, para kèyaè, terkenal, para pagghâjâ, para pagghâjâ, jemaah khairat, ikhwan, muhibbin, rahimakumullah, sè hadir sasamangkèn. Wabil khusus kemuliaan Mbah Haji Syamsuddin sakeluarga. Alhamdulillah, Allah, ya, panjenengan bisa hadir ka rutina kedua. Semoga rutina ka'dinto dhâddhi lantaran panjenengan tambah semeng ka Allah, tambah semeng ka Rasulullah, tambah semeng ka Syekh Ahmad Tijani, tambah semeng ka guru. Moga-moga tetep nyambung dhâddhi ikhwan, akhwat, mukminin è dhunnya malolo. Tapè bâgi jhughân neng hadiratèpon Sohibul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niatan tuan rumah urusan keluarga na' poto bân ahli kubur. Moga-moga èkabul bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. So niatan-niatan kaulâ panjenengan. Para ikhwan sè bhâdhân kaulâ hormatè, bahwa kaodi'ân neng dhunnya nèka parlo keseimbangan. Mon ta' seimbang, maka bakal nyaman. Ancor kabbhi. Allah Ta'ala adhâbu è dâlem surat Al-Baqarah, nèka èkutip sareng Sayyidi Umar Al-Futi dâlem kitab Rimah. "ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض." Andi'na sobung panora'na Allah, panangkala Allah dâ' ka manossa, sèttong kalabân sè laèn, maka bhumè bakal rosak, bakal ancor. Mangkana Allah nèka nolak bhâlâi dâ' ka orèng kafir lantaran bâdâna orèng sè iman. Bhâlâi ta' mèrrè ka orèng sè jahat lantaran orèng sè to'at. Orèng soleh bisa nolak bhâlâi dâri orèng-orèng sè ta' soleh. Maka ibadah nèka, dhâbu Ibnu Abbas, "يدفع الله بمن يصلي عمن لم يصلي." Allah nolak bhâlâi lantaran orèng sè bhâjâng dâri orèng sè ta' bhâjâng. Ontong rèng ta' bhâjâng, lebbi dâri sè bhâjâng. Mèlo, mèlo, mèlo tambiasna. "بمن يحج عمن لا يحج." Nolak lantaran orèng hajji dâ' ka orèng sè ta' hajji. Nolak dâ' ka orèng sè ta' zakat lantaran orèng sè zakat. Sè ta' ibadah, ghi' bâdâ orèng sè ibadah, berarti ghi', mangkana sampè' mangkèn ghi' ta' kiamat. Karena ghi' bâdâ orèng awirid, bâdâ orèng ibadah. Termasuk bâdâ rutinan lagi. Pas adâ' rutinan, dâ' ka ikhwan kiamat ghi, ya, Pak. Mon dâ' ikhwan la ta' apolong, ta' akompol, ta' salam macam dia, kan kiamat, Pak. Kiamat nèka, masya Allah, begitu luar biasa. Nah, jadi, kaulâ bân panjhennengngan nèka tetep ikut andil dhâddhi penyelamat, penyumbang kaangghuy penyelamat umat. Makanya, songghun orèng-orèng nga' nèka yang harus diberi penghargaan, ghi, ya. Èngghi. Iyâ, toron kè musibah mangkèn jhâ' rèng berrâ' ghâllu. Rèng pènter, kan nèka, èngghi napa enten? Iyâ. Pènter. Nah, alhamdulillah, moga-moga kegiatan ghâpanèka ngibâ manfaat, maslahat, amin, dunya akhirat, dâ' kaulâ panjhennengngan, keluarga, ana' poto, jhughân para bhâlâ tatangghâ. Karena Rasulullah nyata'aghi, mon pon kiamat, mon mendekati kiamat, maka orèng-orèng sè iman, orèng-orèng sè ibadah, nèka pastè tadâ'. Ada hembusan angin semerbak, sè kemma orèng sè iman, kennèng, napa nyamana, menghirup, kennèng, napa nyamana? Nah, èlong èsedhot bân èlong ènyabâ. Nèka matè. Dhâddhi, kaulâ sampèyan jhâ' ta-mènta kajhâ' empon, bâ'-jhubâ'ân orèng, Bapak. Mon kajhâ' ka kiamat, bâ'-jhubâ'ân orèng. Pastè kafir, pastè ingkar Allah. Karena sebelum menikah, orèng-orèng sè beriman ta' èpajhâ' ka kiamat. Moga-moga kaulâ panjhennengngan salamet. Amin. Kan parlo èkonèngè, Syekh Idris menyatakan dalam kitab Risalatuz Syafi'iyah bahwa tarekat Tijani nèka keberadaanna ètoronnaghi bi' Allah melalui Rasulullah ka Syekh Ahmad di akhir-akhir zaman. Tèngghu neng TV kan pon carètana pon karo ana' matè'è ibu, bhender kan, ghi? Bâdâ pon, mangkèn neng TV sè viral. Macam tandhâ akhir zaman ghânèka. Ya, moga-moga salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Ya, pon panjhennengngan torè para tarètan kegiatan nèka, moga-moga tetep istiqomah. Amin. Amin. Dari segi nyama bhâi, tarekat Tijani nè pancèn dari segi amalan kan kètab apa, kètab induk nèka Jawahirul Ma'ani. Kan jawahir nèka jaman jauhar, permata. Salawat sè èbâca ghi Jauharatul Kamal. Kènè' rèna. Dari nyama la mapan berarti. Bahkan neng Burdah nè bâdâ istilah Rasulullah nè Jauharul Husni, permata kebaikan. Jadi, kemèmang nèka pèlèyan sè khusus dari Allah, èparèngaghi ka Rasulullah, bân bi' Rasulullah nèka èparèngaghi dâ' ka Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad. Dhâddhi, kaulâ sampèyan nèka pon mèlo pan-mapanna. Mèlo man-nyamana. Amin. Mèlo mang-nemmangnga. Amin. Tarekat-tarekat sè palèng nemmang nèka. Amin. Sobung, pon. Nyarè mèyan, pon, tarekat sè palèng nemmang. Modâ. Palèng modâ, boleh. Palèng modâ. Palèng ringa' nèka èsep, pon. Makanya nèka saporana mon Pak Ji Samsuddin. Ji Samsuddin pas ngonjhâng tatangghâ pagghun ringa' rèya, ghi ta' arassa, ghi pon omong. Iya. Tapi mon ikhwan pancèn diajarkan bahwa gaya hidupnya ikhwan nèka sederhana, wiridna sederhana, ibadahna sederhana, tapè hasèlla luar biasa. Makanya sokkorè, sokkorè ghi. Tapè ta' bi' rumbi, ana rumbi sederhana, rumbi. Oke, oke, dulu. Bagi kaulâ berindah, tapi kebenaran gimana? Oke, oke. Banyak rèng kaulâ jhâ' pakopak bilâna, anu, karo komunitas Panter Pakopak, Python Probolinggo. Kaulâ ngoca', ghi kaulâ beri'in anu kèya. Beri'in stiker bâlâ, beri'in tora ghi. Anapa? Karena nèka saporana mangkèn semua klub-klub ternyata memang banyak cenderung mengadakan persatuan, perkumpulan, tapi kadang-kadang bâdâ sè ta' positif, bâdâ sè negatif. Dan neng Pakopak di antara ternyata banyak sè maca shalawat Fatih, wah. Karena taksiful maso' è dâlemma. Mangkana ikhwan ini perlu juga lagi. Ikhwan itu harus bisa bergaul dengan semua kalangan. Mangkana program Syekh Ahmad Tijani, dan beliau nèka program terbesarnya ingin menyelamatkan umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa dengan jadi muhibbin, bisa dengan jadi napa, para tarètan, ikhwan, akhwat. Moga-moga tambah kuat dâ' budi. Amin. Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormatè. Dan alhamdulillah, kan sempat taon mungkin anu nèka. Pon abit pon ghi, jhâ' rèken, jhâ'. Rèken. Jhâ' rèken berarti. Karena mon rèken bahwa anu. Iya. Oke. Non? 10 tahun. 10 tahun lalu. Oke, mandhâr sampè' kiamat, ya, ghi. Amin. Sampè' dhân matè mandhâr kènèng kabâjâ sango. Amin. Karena pagi, bâdâ keterangan, ternyata neng sorga nèka bâdâ ijtima'an juga. Bâdâ ijtima' sorga nèka, Pak. Dhâddhi rogi mon dhunnya ta' cakang. Neng sorga bâdâ ijtima'an, ghi. Moga-moga anak Jawharatul Kalimah neng sorga, ghi. Amin. Maso' kabbhi, kira-kira. Tapè insyaallah, insyaallah pon apa èbèrri' jimat, apa orèng tarètan èbèrri' jimat. Bân Rasulullah bân Syekh Ahmad. Nèka wirid nèka jimat, pon. Jimat penyelamat dhunnya. Akhirat. Mangkana pasekken. Dan neng dhunnya nèka para tarètan, ikhwan nèka kodhu juga dibina. Mon Prabowo mangkèn bahasan ketahanan pangan, mangkana neng Tijani juga harus ada ketahanan mental. Rèng Tijani nèka kodhu sehat juga. Sènga' mon can dhâbuna Ki Umar Bedawi, ya jomo. Coma tellor bi' maddhu. Yang lebih kènèng dua tambah. Jhâ' anu kan, nèka sehat, dâpa' kanjeng berarti sehat. Èngghi. Kebbal pon. Ghânèka saongghuna mon ngabâssaghi rumpi ta' anti angin, gitu. Tètès ghâllu. Anu, meni jaket, gitu kan. Tapi insyaallah ya sehat kabbhi. Dan Syekh Ahmad juga nèka membina mentallah dari seorang ikhwan. Nèka neng kitab Risalatuz Syafiyah, Rasulullah apasra ka sahabat Ibnu Abbas. Bâdâ pèlè, "إن استطعت أن تعمل لله تعالى على الرضا واليقين فاعمل." Karena sampèyan dituntut bi' Syekh Ahmad, diarahkan noro' lampana sahabat Rasulullah. Di antaranya sahabat Ibnu Abbas. Sampèyan mon bisa beramal karena Allah, ibadah atas dasar ridha wan yakin. Fa'mal mon bisa. Dhâddhi ibadah sè dhâggi' nèka mon atas ridha bân yakin, rela. Tangomo'an, yakin karena parcajâ ka Allah. Sepenuh hati abâ' nèka makhluk Allah. Nèka kodhu nyembhâ ka Allah. وإن لم تستطع فاصبر. Dhâddhi mon jârèya mon ibadah ghuru-ghuru nèka pon dâpa' ka makom ridha wal yakin, pon. Dhâddhi ridha nèka pon dâ' remma bhâi bentuk ibadah nyaman. Ghuru sampèyan kan ghi' ibadahan ngo'-ongo'an la ghi' kan? Èngghi. Ibadahan ngo'-ongo'an la. Kadhâng-kadhâng la dhuhur polè, la para' pasa'na polè, kan ngo'-ongo'an nèka. Mon ta' bisa ngakè nèka, fasbir, sabbhâr. Nèka sè kodhu ghulâ sampèyan. فإن الصبر على ما تكره خير كثير, karena sabbhâr atas napa sè ta' èsennengngè sampèyan mengandung nilai kebaikan sè bânnya'. Sè palèng tèngghi atas ibadah, atas dasar yakin bân ridha, nomor dua atas sabbhâr. واعلم أن النصر مع الصبر. Onènga sampèyan bahwa pertolongan bersama dengan kesabaran. والفرج مع الكرب, bân kabhungaan abhâreng bân sossa. Nèka lakè binè bân ta' bisa, tan. Odi' è dhunnya nèka nèka, bân. Kalau ingin jadi pemenang yang sejati, kuncina kodhu sabbhâr. Nah, nèka kan kodhu sabbhâr, ngghi kan, nèka man-kaman dâteng, ngghi. Ngghi. Mon ta' sabbhâr, kan ta' dâteng, kan. Ngghi. Mon ta' sabbhâr, kan ta' berlanjut. Mandhâr teppan ojhân sabbhâr ghi' bârâmma. Karena ojhân-ojhânan kita iki. Mangkana ikhwan ini dianjurkan mellè mantel dâ' budi. Iya. Jhâ' kadhâng anu, sepèdana bâdâ, mantella tadâ', ta' ngerti kèya. Bârâng. Jhâ' anu, jhâ' kèng anu ghâllu, tawakal, tawakal. Apa can Allah, apa can Syekh Ahmad. Tella ghering, Pak, manglo Syekh Ahmad. Ampon, bareng. Ini kabâdâ kennengnganna jhughân. واليسر مع العسر. Kemudahan bersama kesulitan. Mangkana Qur'an nèka. Abâ' nèka, "إن مع العسر يسرا، إن مع العسر." Sampè' ghâllu ghulâ sampèyan endâ' ruwet mangkèn. Salaèn man-nyaman neng sabârâng, mangkèn ghulâ sampèyan rutinan. Salaèn man-nyaman neng senneng, abâ' ibadah, awirid, èngghi. Awirid. Lha, paghi arep neng. Èngghi, ghân matè pon marè, pon. Bhâi kepayan, pon. Iya, pon. Pona, pon. Jadi, mon bâk ta' patè manjhât, bhâghusan ibadah, pon. Iyâ, mon ta' manjhât, ta' pona, panang, pon. Jadi, mon bâk bhâghusan ibadah, dhuli mènta jadwal, pon. Dhuli mènta jadwal, jadwal kematian. Nèka, itu pancèn. Aghâbây lakè binè nèka sossa bân senneng pastè apolong. Bhunga bân sossa, kemudahan bân pastè apolong. Mangkana nèka parènta dâri Rasulullah ka sahabat Ibnu Abbas. Èjellassaghi bân Suyuti, "فإنه أمره صلى الله عليه وسلم بأمرين." Rasulullah marènta dâ' ka sahabat Ibnu Abbas dua parènta. أولهما فيه الراحة لمن بلغ إليه وقدر عليه وهو الرضا واليقين. Sè partama, nèka kabhungaan, kajembhârân kaangghuy orèng sè dâpa' ka makom yakin bân ridha, bân orèng sè mampu. Orèng ampon bhâjjhât ridha ongghu, narèma ongghu, bân yakin nyaman odi' rè. Kan nyaman, ghi? Alako usaha, oh, ternyata hasèlla nga' nèka. Yâ, dâ' remma polè pon dâri sè kobâ. Kan nyaman, ghi? Aè bâdâk lèng-lèng. Kadang-kadang sè bâdâk lèng-lèng, jhâ' sakèng ta' anu, pon jhâ' bongko. Dâ' ta' arè-marè odi' nèka. Nèka bhunga, jembhâr atè, ghi. Mon pon yakin bân ridha, yâ, jhâ' Allah sè nganto'aghi, arapa polè mon ta' yakin? Termasuk kan rukun iman sè palèng berrâ' nè parcajâ ka takdir, kan. Sè berrâ' nè ka takdir. Yâ, mon teppa'na nyaman, kowat kabbhi, la ta' nyaman ka rowa. Mon kaontong, bhunga kabbhi, ta' la karogi. Apa dâ' iyâ bhâi takdir, kan? Padahal dhânten kan, sè palèng berrâ' nèka ka takdir, pancèn. Rukun iman mon can ghulâ, bân rukun iman mangkè ka takdir. Yâ, mon khairihi nyaman, syarrihi sè ta' nyaman. Takdir bânnya' pèssè, bhunga kabbhi. La ta' andi' pèssè rè sè lo'-lo' kabbhi. Nah, moghâ-moghâ kowat kabbhi nèka ridho kabbhi. Dhâddhi, nah, dâri ibadah bhâi niyatta pancèn dhâ' sè karidho. Benar-benar menghamba, karena nawaitu ta'abbuda ilallahi ta'ala bi ada'i minal wajib. Kan ta'abbud, kan? Èngghi kan? Imanan wa ihtisaban. Berarti kodhu dhâsar yakin bân ridho. Moghâ-moghâ bisa. Amin. Pancèn ghâmpang omong kèra ta' nangghungan. Ghulâ dhibi', ya Allah, mon teppa'na nyaman, nyaman, teppa'na sè ta' nyaman, pas dâ' iyâ, ya Allah, arapa lè? Apa padâ iyâ, ya Allah, sè korang dâ', dengan nèka, Bang, èngghi napa bhunten? Èngghi. Moghâ-moghâ bisa dâpa' makom nèka, amin. Mangkana kodhu èajhi nèka, mon ta' èajhi nèka ta' bisa. Ajian serat jiwa nèka. Èlmona Brahma Kumbara, ya. Nyaman, ngabrap, ka ngèbâ abâ' nemmang mon orèng nga' nèka. Mon teppa' ka yakin bân ridho. Wa tsani fihi ta'ab wa masyaqqatun. Nah, mon sabbhâr nè pancèn ta'ab paya bân berrâ' pancèn. Jhâ' sabbhâr, makè paè' ida kajâ. Makè sengka kan berrâ' nèka. Èngghi kan? Oh iyâ, sabbhâr paè'. Awwaluhu murrun wa akhiruhu hulwun. Nah, sanèka awwalla paè' kèng dhi-budhina dan sengka pendhet paya dhi-budhina lega, nyaman, rileks. Pancèn wa huwa sabru, berrâ' pancèn. Moghâ-moghâ bisa dhâggi'. Amin. Larjângnga. Mon sengka, dhâbuna para ghuru, na' ka Kè Badri, nga' Habib, kabbhi mon sengka padâ kana' jân. Hubung sèrèn, èngghi napa bhunten? Rasulullah itu, "Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasali." Rasulullah ghi' adu'a, nyo'on dâri perlindungan dâri lemah bân sengka. Abâdhâ ca'-oca'an, "Fan nadamatul uqba liman yatakasalu." Penyesalan akhir itu bagi orang yang malas, sè sengka. Sengka nè penyakit. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan bisa ibadah la èmasengka tadi. Karena stroke dari Syekh Mas, stroke dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah, dari dua ini ta' padâ, tarètan. Ar-ridha wal yakin ini, al-awwal maqamul khos. Maqam orèng sè khusus. Dhâggi' nèko, orèng sè istimewa. Wa tsani maqamul ammah, mon sabbhâr maqam orèng biyasa. Moghâ-moghâ ta' biyasa molo, moghâ-moghâ naik kelas. Amin, Allahumma. Bân kabbhi nèka, wa kullu minhuma thariqus salamah min nawaibi hadzihid dar ad-dunya wa min syarril khalaiq. Bân kaduwâ'ânna nè para tarètan, sabbhâr, yakin bân ridha mènangka jhâlân penyelamat dâri musibah-musibah dhunnya bân dâri kajahatan para makhluk. Pastè tapapak mon è dhunnya nga' nèka. Èngghi napa bhunten? Tapapak ta' tapapak? Bâdâ kamma bhâi tapapak. Èngghi. Kadhâng-kadhâng dâri rèng lowar, kadhâng-kadhâng dâri rèng dâlem, rèng binè', Pak. Iyâ, maso' rèng binè', rèng dâlem, rèng binè', iyâ. Iyâ, bhender, bhender. Bhender, bhender. Bhender. Bahkan, kan bhender, kan, dâri rèng binè' bâdâ, kan? Iyâ, bâdâ. Oke, banyak. Banyak. Nabi Lut dâri rèng binè', Nabi Ayub dâri binèna. Èngghi. Bâdâ rèng binè', mon akhawat dâri lakèna, Siti Asia. Bâghenna. Kadhâng-kadhâng entar rutinan binè la ta' mati. Entar bân, entar bân. Terros entar. Lima pengkon, ta' èberri' dhâggi' bân, la ta' entar bân. La ta' entar bân. Ibu ini mon ta' entar, ongghu gara-gara rèng binè' para tarètan ènyamaè kelompok DKI, Pak. Di bawah ketiak istri. Jangan kan jadi toro kento'en para tarètan. Rèng binè' ini, Pak, berrâ', tarètan. Sapa orèng nèki? Allah Ta'ala sampun nyipta'aghi rèng binè', dâ' remma can Iblis, "Qad ja'alallahu nisfa jundi Allah Ta'ala mangkèn ampon adhâddhiyâghi saparo kakowadhân tentara ghulâ. Dhâddhi, kakowadhânna sètan saparo neng rèng binè'. Mangkèn saporana tarètan bhender, mon bhender rèng binè' lèbât, sampèyan kan ajhâlân, kan rèng lebur pas rèng binè', èngghi. Mon teng ka'rowa èberri' apa bân sètan, iyâ, Pak? Agliyur, Pak. Oh, Ibrahim dhing ngoca', Pak. Ta' bisa, deh. Bân sètan ini kan, "Inna kaida syaitani kana dha'ifa. Wa inna kaida kunna azim." Bhender, kan? Bhender. Jhâ' ghellâ', Pak. Sètan ini, saporana sètan ini, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Maca ayat kursi, buru lah. Tapè mon jiyâ, mandhâr kowat kabbhi, Pak. Oh, kan, bâli ca'-oca'an, Pak, koloken ono, Pak. Moghâ-moghâ binè kaulâ bân sampèyan èparèngana hidayah. Amin. Nèka, mangkana rèng lakè' kaulâ, mangkèn bâsa, bâdâ kisah nyata. Mangkana sampèyan sambi nyetir. Ka binè sambi nyetir, sambi du'a, ya sambi nyetir, sambi beri bimbingan. Mangkèn nèka bâdâ orèng binèna andi' otang sampè' 550 juta. Paghulâ èpaonèng videona, arè sè lakè' nyetir mobil, sè binè' tok-tiktokan neng dâ' iyâ. Pas sè lakè' neng-enneng, ya Allah, padâ bi' lakèna jhâ' ko. Apa, ma' dhâddhi, sè neng dâ' iyâ, dâ' iyâ, ma'. Menggunggah di TikTok. Ètanya'aghi bân lakè', "Ma' bisa, Bin, bân arapa, Lè'? Dâ' emma bessa ghi', tao?" Tao-tao malolo. Mangkana can, anu, can, hubungan bân sèra sanèka. Mungkin neng investasi bodong. Moghâ-moghâ binè kaulâ sampèyan ta' anu, ngghi. Lo'-molo' binè rè. Lo', ngghi. Kala rèng lakè' ka rèng binè', so, kèng jhâ' lama kala, terros, terros KO. Ngghi. Kabbhi nè ghâghâ, ghâghâ. Tapè mon moso binè no bâlok-lok, padahal. Ya, moghâ-moghâ kowat. Palèng penting adu'a, moghâ-moghâ binè nèka dhâddhi akhawat. Dhâddhi muhibbin, muhibbat. Amin, Allahumma. Mangkana ta' sakènè'an atè, moghâ-moghâ salamet, ta. Amin. Dhâddhi duwâ' koncèna odi' mandhâr salamet, ta, sèttong payakin parida, nomer duwâ' pasab. Wal awwal huwal haq, wa tsani huwas sabru. Nèka para tarètan. Sè partama nè ongghuwân ongghu, fakta. Hakikat saongghuna kodhu ridha bân yakin. Nomer duwâ' nèka sabbhâr. Nèka sè èdhâbuwâghi è dhâlem dhâbuna Allah Ta'ala. Mangkana neng kitab Fathur Rabbani, neng kitab Fathur Rabbani maso' nèka. Ketika orèng nèka sengka ngalaksana'aghi ibadah, ta' semangat ngalaksana'aghi kabhâghusân, korang yakin manteppa ka Allah Ta'ala, ka Rasulullah, soro ngamallaghi, "Idza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana." Nèka. Berarti bâdâ hubunganna bân nèka. Sengka ibadah, idza jaa bâdâ. Berapa kali ya? Terserah, pon. Mon jhân sengka jhân bâdâ ghi. Ngala' sè ta' sengka di budi. Sengka sè maca di budi. Sengka, sengka sè maca sampè'. Sengka sè maca di budi. Nonton idza jaa, pokokna ngala' bârâmpa, pon. Ghi sengka idza jaa. Bâca, pon. Neng kitab Fathur Rabbani sè biyasa èmorok bân Ki Badri. Kan bâdâ kan Fathur Rabbani, ngghi. Mon sengka ngalaksana'aghi ibadah, ghânèka bâca, pon. "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa," ya, kan nèka ayat kemenangan Rasulullah, ayat nèka toron ketika beliau merebut kembali kota Mekah. Yang di Allah soro jhâ' kaloppaè, gitu kan? "Idza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi," mon sampèyan pon bisa nganaongè orèng, bahkan Fathu Mekah bânnya' sè maso' Islam, jhâ' kaloppaè, "Sabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana," Rasulullah, pabânnya' tasbih kalabân mojhi Allah. Mon ta' ollè partolongan Allah, Muhammad, ta' bisa sampèyan Mekah polè. Mon soro maca istighfar pabânnya'. Tako' dhâng-kadhâng ghi' sahabat abhilâ Rasulullah ghi' dhâng-kadhâng ta' todhi ikhlas karena Allah. Mangkana sampèyan nèka amalan, pon. Bânnya' amalan, kan nèka bânnya' santrè kèyaè rè. Amalan bânnya' nèka. Ghenna' pon lagi, rasa tanya, dan santrè towa, seponna biyasa sè bânnya'. Mungkin Pak Jainuddin bânnya' di bânnya'na. Ya. Mon tanya jelasan nèka, Pak. Mon Mon kaulâ ghun nemmo bilâna jasaan, jasana polong bân Kè Halimi. Kèng bi' kaulâ ta' patè èangghuy, karna Kè Halimi bânnè satu jalur bân kaulâ, Kè Halimi, anu, Bâlârâ. Bâlârâ. Nah, karo ollè dâri Banten amalan akhèr sorat Taubat. Di antarana kan, "Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul." Karo amalan penakluk, ya, penakluk. Sampè' mon èbâca sampè' 313, binatang buas, senjata tajam, ta' meddhâs. Èbâca 313 sampè' 40 arè. Dan sampèyan marè maca ghânèka sampè' 40 arè, mon terro nyoba, entar ka kebun binatang. Kan bhunten ghândhâng macan, coba. Juluwaghi, pola ta' ngèkè', pola. Lah, pola. Kèng kaulâ, saporana, tarètan. Akhèrra nèka, mon prinsip kaulâ, abâ' ma' ngala' dâri orèng laèn, mon neng dâlem dhibi' dijâ la bâdâ, kan, ghânèka, kan? Nyamanna tako' sala jhâlân nèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' osa, mon urusan tako' nga' ghânèka, èberri' amalan, yèn pon neng istighasah, "Ya aliman bil athaf, najjina." Cok, kènè' dijâ nè, ta' jhâng-lanjhâng, tan. Èngghi. Èngghi. Mèyan tako' pon aman, pon bismillah, nah. Pon aja anu, lah. Kemma, ya, ta' ngoca' adâ' iyâ, bara. Kabbhi dijâ nèka komplit bân wirid dhibi' nèka pon dhâddhi tamèng ka abâ' songghuna. Tamèng dâri sètan, tamèng dâri mara bahaya, musibah dhunnya. Nah, kan istighfar, sholawat, dzikir, kabbhi nèka mènangka sèket penyelamat dhunnya akhèrat. Moga-moga. Amin, ya Allah. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè sampèyan kaulâ. So'o. Kurang menit.